Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Ижкарын ужзэ мытӥз пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы. Отчы Россиысь укмыс улос-вылосъёсысь 50 предприятиос пырисько. Нош Иж тымет дорын бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Татын Удмуртиын лэсьтӥськись вашкала но туала ожгар техникаез возьмато. Элькунын азьланьтӥсько выльдон ужъёс. Чакламъёсъя, туэ 670 юртъёс тупатэмын луыны кулэ, витез соос пӧлысь Кияса ёросын. Куинь азвесь медальёсын бертӥзы паравелогонщикъёсмы Голландиын ортчем дунне чемпионатысь. Вералом, кызьы ортчизы ӵошатсконъёс, кин пумитаз. Туннэ Ижкарын ужзэ мытӥз пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы. Отчы Россиысь укмыс улос-вылосъёсысь 50 предприятиос пырисько. Нырысетӥ нуналаз ик ужазы куинь площадкаос. Тужгес но уно адями люкаськиз «Производительность труда» йӧскалык ӵектосъя вераськон интыын. Удмуртиысь 20 предприятиос та проектэ пырисько ини. Пайдаез вань, пусъё экспертъёс. Озьы ик Россиысь оборонная министерств предприятиысь ӧнерчиос ӵошен малпаськизы, кызьы граждан продукци поттонэз будэтоно. Мукетыз площадкаын вераськизы промышленной туризм сярысь. Татын огкылэ вуэмын, кылдытэмын луоз заводъёсъя улосвыл куспо тур. Туннэ Удмуртия но Промсвязьбанк ӵош ужан огкыл кутӥзы. Банклэсь юрттэт басьтоз куасэн бызьылонъя но биатлонъя Удмуртиысь федерация. Соглашение куинь арлы кутэмын, нош уксёен юрттэт сярысь верано ке, со элькун бюджетысь тол амалъёслы висъяськись коньдон быдӟа луэ. Но пусйыны кулэ, банк но элькун куспын эшшо но ӵош ужан ӵектосъёс вань. Александр Бречалов но Пётр Фрадков туннэ вуылӥзы азьвыл Буммашлэн юртаз. Отын банклэн валтӥсь офисэз усьтӥськоз. Таӵе вамышлы луыса, 400 пала адямиез уже интыяны луоз. Это необычный бэк-офис, необычный офис. Мы одну из ниш, которую видим и которую очень сильно хотим развивать, это, конечно же, как вот сказал один из предпринимателей, Удмуртия — это месторождение инженеров, чтобы IT-сферу, значит, искусственный интеллект, нейросети, инженерия, вот мы там концентрируемся. Поэтому это не бэк-офис, это про наши кадры, про подготовку, это серьёзные компетенции. Азьланяз та юртын ик технопарк усьтыны малпанъёс вань. Бӧрысь аккредитация басьтыса, со Сколковолэн филиалэз луыны быгатоз. Туннэ Иж тымет дорын бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Татын Удмуртиын лэсьтӥськись ожгар техникаез возьмато. Нырысьсэ ваньмызлы адӟымон поттэмын вал «Тор» ракетно-зенитной комплекс. Валантэм букваос верало тросэз сярысь. Та ожгар огет Заполярьеын Россилэсь кунгожъёссэ утe. Удмуртиын поттӥськись техникаез адӟыны мылкыд карисьёс туннэ туж трос вал. Татын ик возьматӥзы пилоттэк лобась аппаратъёсты. Туалаеныз ӵош сылӥз бадӟым историен ожгар техника но «Катюша», «Максим» пулемёт. Ватсалом на, адӟытон 22-тӥ куарусёнозь ужалоз. Шаерысь трассаос вылын куронъёсты тӥян учыръёсты «Оракул» видеосэзнэтъёс шараялозы. Та дырозь дорамы «Арена» нимам огетэн ужазы. Соин ӵошатыса, «Оракул» сюрес вылысь огдыре куинь полосаез эскерыны быгатэ. Со пусъе водительлэсь сюрес урдсы потэмзэ яке сюреслэн кыӵе ваче мынӥсь люкетаз выжемзэ. Та вакыт выль огетъя торгъёс ортчизы ини. Озьы бере, матысь дыре Удмуртиысь сюресъёс вылын интыысь интые нуллыны луись 10 выль камераос ужаны кутскозы. Элькунамы 670 мерлыко юртъёс тупатэмын-выльдэмын луозы. Клубъёс, школаос, нылпи садъёс, эмъюртъёс выль сямен шокчозы. Со быдэстӥське «Большой ремонт» нимо улосвыл программа улсын. Кияса ёросын та ӵектосъя вить мерлыко юртъёс тупатӥськозы. Атабаево шоръёзо школаын ужъёс мыно ини. Уг люке туэ лэсьтӥськисьёс дышетсконлы. Вероника Ваулина вералоз. Кияса ёросысь Атабаево школа 1978-тӥ арын ӝутэмын. Со вакытэ ай выль школаез тодаз вае Лидия Коробейникова. Татын со 40 ар ӵоже ини покчи классъёсысь пиналъёсты дышетэ. Выльгес вал ай та школамы милям. Кыкетӥ арзэ гинэ ужало вал ай тӥни та школаын. И мон лыктӥ, выль кадь вал школа. Собере ужакам, кема ведь ужай ини мон. Школамы туж аламагес луыны кутскиз, зор ке луэ, то липетысь ву вия, укноосмы но вуж луизы ини. Школаез зэм но зол выльдыны кулэ вал ини. Берло аръёсы татын кезьыт но мускыт вал. Пиналъёс толалтэ урокъёсын гын сапеген но курткаосын пукизы. Берлозэ татын 90-тӥ аръёсы рос-прос лэсьтӥськон ужъёс быдэстэмын вал. Атабаево школаын 61 пинал дышетске. Бускель гуртысь сизьым пиналъёсты автобусэн нулло. Туэ дышетскон арзэс гуртоос выль мылкыдын пумитазы. Мон лыктӥ умой мылкыдын школае, адӟыса сразу настроение ӝутскиз, адӟи выль укноосты, выль липетэз, школаын шунытгес луиз, югытгес, кезьыт пыре вал азьло, дышетскыны шуггес вал. «Большой ремонт» улосвыл ӵектос улсын Атабаево школаын ӝыны толэзь куспын быдэсак воштэмын липетсы, пуктэмын 50 пала пластик укноос, воштэмын ӧсъёссы, валятэмын борддоръёс. Экспертиза лэсьтэммы бере адӟимы, что в первую очередь лэсьтоно кулэ липетмес. Соин ик до 1 сентября липетмы пуктэмын вал ини. Али лэсьтӥське гидроизоляция, школаын уже чылкыт, шуныт, люгыт, тарезэ ми дышетскиськом спокойно, а строительёс ӝыт ужало урамын. Гидроизоляция, чтобы это не попадала влага, сырость. Дышетскон нунал йылпумъяськем бӧрсьы уж борды басьтӥсько лэсьтӥськисьёс. Соин дышетсконлы уг люкето, шуо дышетӥсьёс. Таӵе амалъя но та программа улсын ик тупатӥське Кияса ёросысь эшшо кык школа. На данный момент у нас пять объектов соцсферы попали у нас под капремонт. Это один детский садик, один сельский дом культуры и три школы. Когда начались работы, когда они, это сколько уже сделано? У трёх школ начались в августе. Детский садик и сельский дом культуры вот-вот начнутся, буквально на следующей неделе уже. Лэсьтӥськон-тупатонлы оглом 22 миллион манет висъямын. Но школаосын ужъёс йылпумъяськозы нырысетӥ коньывуонозь. Шумпотымонэз на, Атабаево школаын стадионзэс выльдо, софинансирование амалъя лэсьтӥське. Стадионын бызьылон сюрессэс тупатӥзы, юбоос пуктылӥзы, ӝоген татчы тыл кыскозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Эшшо одӥг тужгес но бадӟым выльдӥськон йылпумъямын. Пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн нуналзы азьын Ижкарысь шор площадез тупатӥзы. Вераны кулэ, воштӥськонъёс адскымонэсь. Инты вылэ тӧдьы плиткаос тыремын. Со площаде потӥсь юртъёслэн вылтусэнызы тупа. Архитектурая но ландшафтъя огъя сурет кылдэ. Рояльлэн клавишаезлы укшатыса лэсьтэмын пыдын ветлоно сюресъёс. Соос опера но балетъя театр доры вутто. Нош тужгес пусйымон инты — мультимедийной фонтан. Вуэз пӧртэм пумо буёлъёсын югдытӥське. Фонтанъёс вылӥе ӝутскыкузы, аспӧртэм позыръясько но шудо. Крезьгур улсын со вылын видеосуредъёс возьматӥськыны быгато. Нош ӵуказе, 19-тӥ куарусёнэ, шор площадьын пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн нуналзылы сӥзьыса бадӟым концерт луоз. Дорамы вуозы Россия эстрадаысь кизилиос. Нош со бӧрсьы крезьгур но пӧртэм буёлъёсын ворекъясь фонтанэз усьтон ужрад ортчоз. Куинь азвесь медальёсын бертӥзы паравелосипедистъёсмы Голландиын ортчем дунне чемпионатысь. Кызьы ортчизы ӵошатсконъёс, кин пумитаз, кыӵе азьланяз малпанъёссы, таяз адӟытонамы. Ижкарысь аэропортэ паравелогонщикъёсты пумитаны трос гинэ соос понна висись адямиос люкаськизы. На попке кармашек, папа. На попе кармашек. Сергей Пудовез пумитаз кузпалыз но пичи пиез. Дунне чемпионат мыныку соос ӵошен кузпалзы атайзы понна висизы. 88 километр вал мынам групповой гонкаын. Отын ӧжыт гинэ проиграть карим нырысетӥ интылы. Нырысетӥ инты басьтӥз китайский гонщик. Туж ӧжыт, сантиметр кык, может, сомында гинэ. Сергей Пудов кык азвесь медаль дораз ваиз. Одӥг — кыкетӥ спортсмен Арслан Гильмутдинов. Голландиын вормон соосты матэгес кариз вуоно арын Токиоын ортчоно паралимпи шудонъёслы, пусъё спортъя но егитъёсын ужанъя министерствоын. Следующий год, год у нас олимпийский, в том числе паралимпийский. На ребят мы возлагаем большие надежды. Мы по результатам оцениваем их шансы на то, что они смогут завоевать самые высокие медали, как высокие. Паралимпи лицензиос басьтон понна Сергей Пудовлы но Арслан Гильмутдиновлы азьланяз но очкоос люкано луоз. Нош матысь ӵошатсконъёс Канадаын ортчозы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Ижкарын выльдозы парашютэн тэтчан дышетскон тренажёрез. Со понна вань мылкыд карисьёс вуж газет-журналъёсты лётчикъёслэн школаязы ворто. Люкам коньдон мыноз лэсьтӥськон ужъёсы. Милям телекомпанимы но палэнэ ӧз кыльы та акцилэсь. Кӧня уксё кулэ луоз но кыӵе кузьымъёс витё тужгес трос макулатура бичасьёсты, тодӥз Роман Вагинов. Спасибо. Моей Удмуртии, скажем, включили в работу. Милям телерадиокомпанимы но Ижкарын ялэм акцие пыриське. Парашют вышкаез тупатон понна лыдӟиськонниос, нылпи садъёс, школаос но нимаз адямиос кулэтэм газет-журналъёссэс татчы ваё. Бӧрысь макулатура вузамын луоз, нош уксёез выльдӥськон уже кутӥськоз. Звонят ветераны войны, труда. Самый старший ветеран, которому около 90 лет, принёс лично сам вместе с женой более 80 килограммов в два захода. Я обращаюсь ко всем жителям города Ижевска и волонтёрам. Нам необходима помощь в перевозке автомобильного транспорта именно от наших ветеранов макулатуры. Люкамын ни 16 тонна макулатура. Огетэз быдэсак выльдон понна кулэ ог 500 тонна. Ачиз вышка лэсьтэмын вал 1991-тӥ арын. Парашютэн тэтчаны дышетскон тренажёр али уг ужа, сое ньыль ар талэсь азьло пытсазы. Вераны кулэ, школа бордын ужась таӵе вышка Ижкарын гинэ вань. Мукет улосъёсысь сое ожгар частьёсысь гинэ шедьтыны луоз. Сое быдэсак выльдон понна туннэ люкано 1,5 миллион манет. Котькуд ваем макулатураез мертало. Акцие пыриськисьёс пӧлысь тужгес трос кулэтэм газет-журнал вайисьёс но люкасьёс кузьымъёсын пусъемын луозы. Та кык акция куспын милям не только потэ вераммы: юрттэ, юрттэ милемлы шуыса, вае, лэсьтэ. Ми асьмеос но шумпотӥськом лэсьтыны кузьымъёс. Краудфандинговый кампаниын сётӥськод ке тон 1500 манет, быгатӥськод та парашютной вышкаен тэтчаны дунтэм. Ну, со кыле, сояз аре луоз дыр ини. Быгато нылпиос собере тэтчаны аэротрубаен лобаны, парапланэн тэтчаны инструкторен, парашютной вышкаысен тэтчаны озьыен ик, басьтыны, утьыны аслыз, кыӵе ке но экскурсие ветлыны. Со сяна, коньдон люкан мынэ интернетысь «Бумстартер» краудфандинг бамын. Отчы гинэ 300 сюрс манетлэсь ятыр ыстэмын ни. Кык толэзь азьвыл лыдпус 24 сюрс котырын гинэ вал ай. Макулатураен герӟаськем акци 30-тӥ куарусёнозь мыноз. Вышкаез выльдэм бере курсантъёс понна чаклам тренажёр выльысь улӟоз. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Кинъёс со этнофутуристъёс но мар со арт-искусство, табере умой тодо Кез ёросысь Камӝо гуртын улӥсьёс. Гудырикошкон толэзе арня ӵоже татын мынӥз «Камӝо арт-симпозиум». Россиысь но Ижкарысь арт амалэн суредасьёсты вордӥськем гуртаз люказ Валёр, Валерий Сафин. Мед со луоз сыӵе радъяськон, кудӥз не сыӵе озьы гинэ со национальной, фольклорной люкаськон, а именно арт удысын, потому что арт мыным со туж яраське, маке но со необычной, калыкъёс учко, зрительёс лыкто, песянайёс, егитъёс лыкто, суредъёсты учко, этнофутуристъёсты учко, со суредъёсты учко, может быть, со интересно, но соос уг валало. Но если то и уг валало, но соослы интересно, соос юалляло. А если соослы ваньмыз, ну, ваньзэ валазы ке, дак, мыным потэ, юанъёс уз ни кылдэ. И со ик мыным тунсыко потэ. Ужазылэн емышез — 12 арт-суред. Сое интыысь интые ветлӥсь карыны малпало. Адӟытонэз Кез каргуртысь лыдӟон юртын усьтозы. Собере Валёр арт-суредъёссэ гуртъёсын улыны дасяське. Озьы суредась яратоно ужзэ но калык пӧлы вӧлмытыны, егитъёсты но арт-искусство пала кыскыны малпа. Удмуртиын куд-ог интыосын 19-тӥ куарусёнэ туж зол зороз, ивортэ МЧС-лэн пресс-службаез. Зорез ас вылазы золгес шӧдозы шаерлэн лымшор палаз улӥсьёс, иворто синоптикъёс, нош МЧС-ын куро: юртъёсысь укноосты ворсаны, сюрес вылэ пӧртэм потэм водительёслы кышкытлыктэм ӝоглыкен мыныны, нош туж кужмо зорыку сюрес дуре дугдыса возьмано. Шимучыр дыръя 01, мобильной телефонысь 101 номеръя жингыртоно. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом дышем дыре. Ӟеч луэ.